Ajeh chu Bible hi ama ama phat beh a lhung ding ahi jeh in. Isei nom pen u chu, tua sinkhana sagi, sumkon sagi, sumlheng sagi kibulhah teng le hin, vannoi leiset a thoh hahsa chungnung ana soh khalou, hung jong hung soh khalou ding chu ana soh ding ahi. Hiche iti khang ding ham tile, rapture kichai a pat a kum 7 sung hiding ahin, hiche kum 7 jou teng chule chun Pakai Christa hung ding ahi. Chunglanga konin Christa toh houbung mitheng ho toh phatman kihom ho chu hung kumsuh uvin tin, ama Christa chu tahsa mel a kimu ding, ajeh chu Bible a Matthew bung 24 chang 30 ivet na le, ama chu tahsa mel a hung ding thu chu eiseipeh uvin ahi. Chule Solchah bung 1 chang 11 langa chun ivet na hile, hiche langa chun, seijui hon Pakai Christa kaltou pet amu chun, vantil ahungin ipi dinga nalung u dom ham, ama hitia kaltou bang banga hi hung kum kit ding ahi ti chu ana seipeh u ahi. Hijeh chun, Christa amatah hi houbung mithengte toh kum 7 thoh hahsa khang kichai teng le hin, tahsa mel a mu thei chang tah hung kum ding, loupi tah hung kumsuh ding ahi. Ahung kumsuh teng le hin, leiset a hi thutanna um ding ahi. Hiche thutanna chu koi chunga tan ding ham tile, Israel mite chunga tan intin, hiche laiya Matthew bung 24:25 na ivet uva, nungah 10 thulem itiu khu, Israel te chunga thulem kisei ahi. Khatna a chun, nungah 10 lah a nga in thao twi akan uva, Pakai ahunga akimutopi uva, moupui golvah ajao khu ipi ham tile, Pakai Christa second coming a, aniveina ahunga khu, hiche Israel mi hi a, hinna nanei ho jouse chu Christa toh umkhom diu asei ahin, amavang thao twi kikan lou ho khu Israel mi chu hi a, avanga chu Christa ana tahsan lou ho aseina ahi. Hichun Israel mite thu tan ding ahi. Hichun sohcha le sohcha lou ho jouse chu kilangkhenna anei ding ahi. Abana chun Israel te thu atan jou le hin Gentile te thu atan ding ahi. Ipi ti um ding ham tile, ama hung teng le chun kel tah le kelngoi thulem itiuvin, hiche lai Bible a Matthew bung 24:25 na imu pa mama khu hi ahi. Hichun kel tah ho chu veilanga achesah in, nangho hilanga che tauvin. Ajeh chu kei kanan, kei kasan, kadammon, kagilkel in, sagoh keuvin kaum in le, nahung pouvin, neijen pouve, ati ding ahi. Hiteng tah chule chun miho chun, itia nahung kha am, itia ikimu kha uvam, itia nadammo am, itia nang nasagoh keuva naum kamu uvam, tia adoh uva ahile, Christan amatah chun asei intin, kamite khat nabol nau chu kei neibol nau ahi. Hia chu thoh hahsa khanga Gentile mite in Israel mite phatbol louva, galsat ho hitahtah, ipi hijongle, hiche Israel mite chunga tahsan jal a natong lou ho jouse chu, Christa ahung teng le Gentile mite chu, Christa ana tahsan lou jeh u le, lenggam thupha ana jop lou jeh uva chu Gentile mi ijat ham khat chu, amaho jouse chu Pathen in thutanna chu themmo chan ding ahi. Ahivangin kelngoi le keltah itiuvin, keltah chu aveilanga khin ahin, kelngoi ho chu jet lama khin intin, amaho chu hung uvin, semtil a pat a, ahilou jongle masanga pat a nangho chenna ding mun chu lo tauvin. Ijeh inem itile, kanan neiveuvin, sagoh keuvin kaum le pon neipeuvin, ahilou le kagil akel in, ti tamtah ana sei ding. Amaho chun, itia nanat a, itia sagoh keuva naum a, ipi ipi keihon kamu kha uvam, tia ahile, kamite nabol nau chu kei neibol nau ahi ti ding ahi. Kamite ti khu Israel mite chu Jesu a dinga amite ahi. Hia chu mi khat koma kamite tile chun aseina te chu Gentile te hi dinga chu kila jeng ahi. Hichun Gentile mite koma chu Israel te nana bol nau, kamite Israel te nabol phat nau le tahsan jal a nathilbol nau chu kamu tai. Hijeh chun nangho hi keima tahsan chate nahi jeh uvin hilanga hung uvin lang, hiche gam a chun um uvin ati ding ahi. Hiche chu Gentile te chunga hi aman thutanna anei ding ahi. Hijou teng chule chun, ipi um ding ham tile, sahem chunga chun thutanna um intin, Christa amatah chu ahung teng le chun, sahem ahin anungjui ho jouse chu Christa amatah in abonchauvin jouvintin, Christa chun hiche Satan, Diabol itiu chu, ama chu ato umlou, among umlou, hiche kokhuh a chun henglut intin kihen ding, kum 1000 a dinga kihen den ding ahitai. Hiche hi Thuphon bung 20 a chu imu ahi. Hiche hi itih phat na um ding ham tile, Pakai Christa chunglanga kona houbung mithengte toh ahung kumsuh uva, leiset Olive mol achotna, leiset na hi thu atanna, hiche aniveina ahunga thilsoh ding pa chu hi ahi. Mi tamtah in rapture itiu toh second coming itiu hi ahekhel in, abangin khat ahi atin, abangin achom chom in agelin, hiti hi ahi. Rapture hi Christa hunga leiset aphah lou, miho apuitou, houbung mi apuitou. Second coming hi Christa hunga leiset aphah, houbung mite anpui. Hiche chu hi ahi. Hichun akikheh in, chujongle rapture a hi Christa hunga mi jousen mulou, atahsan ho bou kaltou. Ahivanga second coming a hi Christa hunga tahsan le tahsan lou le abonchauva namu diu. Hiti hi ahin, hijeh chun second coming itiu toh rapture kiti hi akikah hi kum 7 a-ong hom umin, chule amani hi achom chom ahi ti jong hi isei chet nom u chu hi ahi. Abana hin hiche kum 7 jouva Christa amatah ahung kum teng le houbung mithengte toh hung kum ding ahi. Hiteng le chun thohhahsa khang kum 7 sunga martyr chang ho jouse chu abon uva Christa angsunga chu thoudoh ding ahiuve. Pentecost nikho a kona rapture kikah houbung mithengte ho, ana thisa ho atho bang banga hi second coming teng le hin hiche thohhahsa khanga Christa tahsan jal a thi ho thoudoh diu. Chujongle kitepna luiya Adam a patna mi pengthah jouse second coming a hung thoudoh diu ahi. Hiche Daniel bung 12, chang 1, chang 2, chang 3 in eiseipeh u chu ahi. Hiteng chule chun second coming itiuva chu houbung mithengte ahung tai. Abana chu thohhahsa khanga Christa tahsan jal a thi ho athoudoh tauve. Abanin kitepna luiya Christa tahsan jal a, Pathen tahsan jal a ana thi ho athoudoh diu ahi. Hijou teng chule chun thohhahsa khanga chu ahing um ding ahi. Hiche ahing ho chu Pathen tahsan ana hiuva le ajou a iseiu nungah 10 thulem, chule kelngoi le keltah a nungah 10 thulem a thaotui kikan ho chu tahsa a thina tep khalou ho, Pathen tahsan ho ana hi diu ahin, kelngoi iti ho chu Gentile hi a tahsa a thina tep khalou amaho chu hi diu ahi. Hia chu Gentile mi atahsan ho jong Pakai toh kimuto uvintin, Israel mi atahsan ho chu Pakai toh kimuto diu ahi. Hichun second coming itiu hi nikho loupi hi ding ahi itiu hi, ipi dinga sei ham tile, hiche lai muna chu houbung mithengte ho jouse hung ding, Christa hung ding, aban teng le thohhahsa khanga mitheng ho jouse ana thi ho thoudoh ding, aban teng le kitepna luiya mitheng ana thisa ho jouse thoudoh ding, aban teng le thohhahsa khanga ahing Israel mite tahsan ho lut ding. Chujou teng le ahing Gentile mi tahsan ho jouse jong um diu ahi. Hia chu atahsan ho jouse kigom khom diu, hiche chu second coming hi ding. Hiteng le chun atahsan lou jouse chu kipaidoh diu, chule Satan jong chu kukhuh khat atomong beiya chu kum 1000 a dinga kihen ding ahi. Hia chu hiche nikho hi nikho loupi tah a kila ahi. Hiteng chule chun ipi um ding ham tile mi jouse chu kum 1000 lenggam a chu lut diu ahitai. Second coming chu ahung lhun teng le kum 1000 lenggam kipan ding ahi. Hiche kum 1000 lenggam itiu hi vangam mong mong chu hilou lai ahi. Hiche leiset a chu Christa amatah in vaihom a, chutah le mi jouse, mi pengthah jouse aboh khat cha umlou ding. Mi chu mi pengthah ngen, sohcha ngen, hinna nei ngen chu hiche leiset a chu ana um diu ahi. Hiche chu Christa vaihomna kum 1000 lenggam tia ana kihe chu ahi. Hiche kum 1000 lenggam chu Bible a chu iti asei ham tile hiche mopui golvah tia jong kisei ahi. Ipi dinga mopui golvah kiti ham iti ahile, Israel mite hin jinei chungchang a hin hitin chondan anei uvin ahi. Amasatah dia pasal pa hin numei adei a le che ding, aga kihoupi ding. Ahung nop ma ahile, hiche numeinu a dinga chu aman man akhum ding. Man akhum jou teng le, in langa hung kile kit na, a insung mite ho toh che uva, hiche numeinu chu loupi tah a ana kipui diu ahi. Hiche numeinu loupi tah a ana kipui teng le kichenna um intin, kichenna um jou teng le, phat chomkhat jou teng le hin, hiche mou kipuina golvah chu atuma kibol ahi. Hiche chu Israel te chonna hin, hitobang bang chun, hiche kum 1000 lenggam hi itobang phat chu hiding ham iti ahile, mopui golvah itiu chu Christa ahungin, leiset a ahungin, houbung hi ama dinga ajihol ahin, chule amou dinga alhen ahi. Hiche houbung hi aman apeh a, Calvary Cross a thingpel a chu athisan a houbung hi achohdoh ahi. Hia chu houbung a dinga aman, aji dinga chu aman man akhum ahi. Chujongle hiche man apeh jou a chu, in lama kinungle kit na, John bung 14 chang 1, chang 2, chang 3 a sei banga chu, ama hi vana kile kit na, in langa che a, abana hung kit a vantil te toh thupi tah a hung uva, hiche aji chu ahung pui u ahi. Rapture nikho a chu aji chu ahung pui tou ahin, kichenna um intin. Hiche kichenna chu akichai le, noi langa hung kum uva, golvah iti pau chu, akichen jou teng le, golvah abol uva, mi jouse akou nau chu hi ahin. Hia chun, golvah chu second coming a ahung lhun a, leiset a hi kum 1000 sunga chu, hiche golvah, kichen golvah, mopui golvah loupi tah chu ana um ding ahi. Hiche laiya jao ding ho chu koi koi ham iti ahile, thohhahsa khanga martyr chang ho, thohhahsa khanga Gentile le Israel mi sohchatna nei ho, chule kitepna luiya hinna ana nei ho jouse chu pang diu ahitai. Hiche chu mopui golvah loupi tah chu hi ahi. Kum 1000 lenggam chu mopui golvah ahi, ti chun isei tauvin ahi. Hiche lenggam a hi kum tamtah mi hing ding ahi. Sei dinga chu Adam ho khanga chu mi hi kum 969 cheng hinga ahiuve. Twisang let masang ahin. Twisang let jou a kona hi nasatah a leiset hi kikhel ahin. Hitobang gol a chu muchi chebo ho jong hi lam chom beh ana pha ding ahi. Ajeh iham tia le Christa amatah chun lengvai apoh phat chun ama lenggam chu hintheina, damtheina ana um ding ahi. Hiche lenggam a hi chamkimna um intin, chamkimna iti a le chun leiset a elbai, nakong chatmo, mitcho iti ho jong um talou ding. Ana asa ma jongle Christa ama tah chu alah tah uva um ahi jeh a chu asuhdam ding. Chujongle hiche lai mun a chu mi ho jong chu sao tahtah, ahilou le kum tam tahtah hing diu ahi. Athi chompen ama jongle chapang chu athi a jong kum 100 na thi ding ahi tin Isaiah lekhabun jong eiseipeh uvin ahi. Hiche a chu humpin jong changpol aneh a, chapang ho jong chu gulsoh ho toh kichemkhom thei ding. Hia chu mihem le ganhing kikah jong kimelmahna ho jong ana um talou ding. Chule mihem lungthim a jong chonset peng talou ding. Chonset jong koiman abol nom talou ding. Ajeh chu Satan milhem lhapa chu kum sang lenggam kipat masanga chu amapa chu kukhu atobei a chu kilelha ahitan, kihena ahin. Ama aumlou jeh a chu kum sang lenggam a chu koimacha lungthim a jong chu setna kon theilou ding ahi. Hitobang gamsung chu ana hi ding ahi. Chamkimna iti pau chu ipi ham tia le natna satna jong um talou ding. Chujongle hiche lai mun a chu muchi chivo akitu jongle hin pha ding. Vangam hilou lai, amavang leiset a hin Pakai vaihomna hin lou lho thingpoh jong um ding ahi. Amavang chu hinsotna um intin, damtheina um intin, chule muchi chivo kitu ho chu aphat apha thei ding ahi. Hitobanga muchi chivo ho aphat jeh a chu sum le pai jong ninglhinna ana um ding ahi. Hiteng le chun mi ho chun Pakai Pathen jong chu thangvah jing uvin tin, Pakai houkhomna jong um intin. Chule Ezekiel lekhabu a kisei Jerusalem houin jong ana um intin. Hiteng le chun itobang dinmun um kit ding ham iti ahile, Christa ama tah chun vaihom intin, David laltouna hung kidodoh intin, hiche David jong chun vaihom intin, Christa David abana chun lamkai te ho, mitheng te ho, ahi dia houbung mite ho, Bible in aseipeh u chu seijui ho koma jong houbung mite hin, ahilou le seijui tahsan chate hin, Israel phung som le phung ni thu atan ding ahi kiti khu, hiche kum sang lenggam thudol hi ana hi ahi. Hitia chu Christa ama tah in vaihom intin, abanin David in vaihom intin, aban teng le lamkai ho, ahilou le mitheng te ho, houbung mitheng te hon vaihom diu ahi. Hiche chu kum ijat ham tile kum 1000 hi ding ahi. Hichun tulai a MLA, minister iti ho, MP, MDC iti ho, ahilou jong ipi ipi term ho hi kum 1, kum 2, kum 3, kum 4, kum 5 ti ho bou ahin. Amavang Christa toh vai ihom nau, leiset a ivaihom nau hi a term hi kum 1000 hi ding ahi. Hiche lai a het dinga deium kit chu ipi ham tile, hiche lai hi mihem ten cha le nao hin thei diu ahi. Koi hon cha le nao hin diu ham tile, houbung mite chunglanga kaltou a vo kikhel a hung kum ho jong chu hilou diu. Thohhahsa khanga martyr chang ham, tahsan jal a thi ho hung thoudoh ho jong hilou di. Chujongle kitepna lui a mitheng te ho hung thoudoh ho jong hilou di. Amavang thohhahsa khanga nungah 10 thulem isei nauva, Israel mi atahsan ho, thaotui kikan ho chu ahing changa kum sang lenggam lut ding ahi. Thina tep khalou hiu ahi. Hia chu mihem hi diu ahi. Chule kelngoi le keltah thulem isei nauva, Christan kelngoi tia min vo a, kagam alut tan ati ho chu mihem hi diu ahi. Thina tep khalou hiu ahi. Hia chu thina tep khalou Israel mite toh, thina tep khalou Gentile chidang namdang ho, hitia lut ho chu mi tamtah ho chun tahsa mihem ahi nalai jeh u le, vangam hilou lai, leiset ahi jeh a chu kichentona anei thei diu ahi. Amavang chu houbung mitheng te le athisa hung thoudoh ho, avo kikhel sa ho vang kichenna neilou diu ahi. Ahivangin hitia Gentile hihen lang Israel mi hijongle tahsan jal a kum sang lenggam a lut ho, mopui golvah jao ho chu kichengto thei diu ahi. Akichen tah jeh uva chu cha le nao hindohna anei diu ahin, hiche cha le nao tamtah nei ho chun, kum 1000 sunga cha le nao ahin ho chun, hiche kum 1000 a chu mi ho chu apunsah ding, mi tamtah hung lhung ding ahi. Hiche mi tamtah ho chu cha le nao athah athah ahung hing ho chun, Christa ama tah chu alah uva um ahi jeh chun, veuvin tin hetdoh theina nei diu ahi. Hiche alut ho chu mi pengthah hiu hen lang sochatna nei hiu jongle, acha nei ho chu achateu chu mi pengthah lou hi diu ahi. Ajeh chu tulai jong pastor ho, evangelist ho, ahilou le tahsan chate hon cha anei teng le achate hi mi pengthah ahipouvin ahi. Hitobang banga chu hiche kum sang lenggam a ahinga lutna, thina tep khalou a ahinga lutna, cha le nao hing ho chun, amaho chu mi pengthah hiu jongle achate ho chu, amaho chu pengthahna neilou hi diu ahi. Hiche pengthahna neilou chate ho chun kum sang lenggam a chu chonset alung uva peng lou ding ahi. Ajeh chu Satan chu kihena ahi. Alhem diu umlou jeh a chu alung uva chu chonset jong pengdoh jou lou ding ahi. Ahinla chonset apengdoh lou mana chu amaho chu chonpha hiuva mi pengthah hi deh lou diu ahi. Ahivangin Christa vaihomna lenggam ahi jeh chun, hiche lai mun a chun amahon Christa chu amu teng uva le ama vaihomna aum teng u le chun, amaho chun amaho dinga chu Christa tahsan theina, sochatna thei, hinna nei theina dinga chu amaho dinga lampi um ding ahin, mi tamtah jong hinna ana nei tei diuva kilang ahi. Hiteng chule chun mi tamtah in hinna nei intin, mi tamtah in hinna anei jeng seh hilouvin, hiche toh kikal lama chu atahsan lou jong um thei ding ahi. Christa amatah chu alah uva um jongle atahsan lou um thei ding. Iti danin, Christa leiya ahunga, leiset mihemte toh alenkhom chun, ana asa sudamin Pathen thu asei asei jenge. Achena jouse lampi hitata, insung hitata, houbuh sung hitata, houin sung hitata, ahilou jongle khopi sung hijongle, achena jousea mol le lhang hijongle, twi chung jenga jong Pathen thu aseiyin, vangam thu aseiyin, atahsan phabep um vangin atahsan lou tamtah aumin ahi. Ama mel mong mong amu uvin, ama thusei mong mong angai uvin, ama mong mong in asudam uvin, ama vang atahsan lou tamtah aume. Hiche tobanga hi kum sang lenggam tengle hin, Christa amatah chun vaihom henlang, mihon mu henlang, suhdamna jong um henlang, thil kidang tamtah um jongle, atahsan phabep lah chu atahsan lou jong phabep um thei dingin aumin ahi. Hitobang dinmun chu ana hi ding ahin, chuchu kum sang lenggam a ahin ding dan u thil phabep iseidoh thu ahi. Hiche kum sang lenggam chu hung kichai intin, kum sang lenggam chu akichai tengle chun, ipi um ding ham iti ahile, Satan kum 1000 a dinga ana kihenpa chu hung kilhadoh intin, akilhadoh tengle kum sang lenggam a penthahna neilou, hinna neilou, ama vang chonset bol lou, Satan kihen jeh a alhem ding umlou jeh a chonset bol lou ho chu, Satan akilhadoh tengle chun, Satan chun lhem lha tauvinte. Hijeh a chu Satan in hiche mi ho chu amat tup ma ama langa akisim ding. Hitengle Satan ahin anungjui ho jouse tamtah toh, Pakai vantil Michael toh kidouna kinahna um intin, hiche chu Bible them ho kimkhat in chulai khu Gog le Magog gal tin jong asei uvin ahi. Hiche gal chu um intin, hijou teng chule chun thil hi aban aban a touchal ding ahi. Kum sang lenggam a chu tahsan jal a thina ana um kha a, athi ho ana um kha uva, asochat nauva le kum sang lenggam kichai tengle Pakai toh kimuto uvintin, kitepna lui a Adam a patna hung toutou a, houbung khang hitata, dan khang hitata, thohhahsa khang hitata, michonse ho hi khatvei thong thoudoh diu ahi. Iti tengle hung thoudoh diu ham tile kum sang lenggam kichai a hi hung thoudoh diu ahi. Laltouna kang ang sunga chun hung thoudoh uvintin, laltouna kang a chun Christa amatah chu thutan in hung pang intin, amatah chun miho jouse chu thu ahin tan ding ahi. Thu atan tengle chun koi ho ham athutan ding chu, Bema thutanna chun mi pengthah ho ahi ati tauve. Tua laltouna kang anga hung thoudoh ding ho hi koi ho ham tile michonse jeng ahiuve. Hiche michonse jeng ho thu kitanna ahi, ipi ti ding ham. Tui a thi tui in lehdoh intin, thing a thi thing in lehdoh intin, hitengle chun laltouna kang sunga chu Christa tou intin, ama chun thu atan ding ahi. Mitin, paotin, paotang, mi jouse ama anga achondan dungjui cheh a thu kitan ding ahi. Hiteng chule chun Christa amatah chun hinna lekhabu hin phong intin, hiche hinna lekhabu a amin umlou jouse chu amaho chu tonsot a thi dinga thu kitan ding ahi. Christa chun hinna lekhabu angaichat ham? Record book ahilou jongle lekhabu phong lele thei, hilai hi namin um ham, umlou ham, ipi iti ham tia seithei chu Pathen hi ding ham? Hilou ding ahi. Eiho hettheina ding le eiho ikigot theina dinga kisei hin, Pathen mong mong chun lekhabu vang chu angaichat lou ding ahi. Angaichat lou ding ahi vanga, mihemte hetna lhahsam jeh a chu Pathen chun lekhabu aphong e tia hung kisei in akilang jon ahi. Hiteng chule chun mi jouse chu hung doh intin, achonset jouse chu cinema kive bangin aban banin kitol intin, achonset ho jouse abonchan Pakai angsunga chun hung um intin. Hitengle chun Pakai chun hitia chu crusade um a, camp um a, hitia chu um a, Christa keima neitahsan lou ahin, nanop nop a na um a, leiset hinkho chomcha nanei sunga kei a dinga pan la lou, ahilou jongle tahsan nanei lou nahin. Hijeh a chu tunia hin nangma hi nachung thu kitan a, nangma hi tahsan lou mi nahin, hijeh a chu Diabol, ahilou jongle tonsot a thi dinga kikoipa toh nangma hi damun meidil a che ding nahitai ti hi ahin sei ding ahi. Hiche thutanna chu avel a kiladoh thei talou, hiche thutanna chu sumguh sun a pel thei jong hilou, hiche thutanna chu haka a kaman a Pathen in eingaidam ding jong hitalou, pel theilou, khel theilou thutanna ana hi ding ahi. Hiche thutan jou teng chule chun michonse jouse athoudoh a, laltouna kang angsunga thutanna kibol ho jouse chu abonchauva damun meidil a dinga ana kitolmang diu ahitai. Hiche hin gasei leu hen, ahung umdan hi ivet na le hin, mihem hinkho hi aban aban a kitol ahi. Gasei dingin mihem hin thina imai lama um ahi. Mihem thina hi itobang ham tia ahile, Adam achonset chun Pathen in agaosap in tua pat a nathi ding ahitai. Hiche tahsa thina ahi. Hiche tahsa thina jeng seh hilouvin, mihem a dinga amai lama um chu lhagao thina ahi. mihem chonsetna lhah tah jeh a chu, alhagao hinkho, Pathen toh umkhom ding pa chu, Pakai Pathen in akidah a, ama chu hiche lhagao hinkho chu umkhompi lou dinga apaimang pa chu, lhagao a athina pa chu hi ahi. Hichun mihem hi achonsetna pat a hi atahsa thi ahi. Chule mihem hi achonset jeh a chu lhagao thina jong anei ahi. Pathen toh umkhom talou ding ahi. Hiche teni jeng seh chu hilouvin tonsot thina jong um in ahi. Hiche tonsot thina chu ipi ham iti ahile, hiche tonsot thina chu chonset jeh a thi dinga um ta. Ahivanga chu camp crusade akibol a, Pathen thu ajah jeh a, kisih a, lunghei a, Christa ama huhhingpu le lengpa kisan ho hi, hiche a thi lhagao thina chu um dandan louva, galkai a hinna anei thei ahi. Amavang lunghei talou, kisih talou, pengthahna nei talou, hinna neilou ho jouse hi, hitia chu um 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 a achaina teng le, laltouna kang angsunga chu um a, laltouna kang angsunga kona damun meidil a kilelutna, damun meidil a chu Pathen in jong avet talou ding, atonsot a umna ding chu tonsot thina kiti ahi. Hijeh chun mihem a dingin mailam a hin thina aume. Hiche thina hi chi thum a khen thei. Khatna chu tahsa thina, lhagao le tahsa kikhenna, ihaina hu kichai phat le itahsau leiya kivui pau hi ahin. Nina lhagao thina, chonset jeh a Pathen toh ikikhenna pau chu ahin. Thumna chun le tonsot thina, hiche chu le lhagao a ithinauva kona kilunghei talou, Pathen bel talou a thi paipai a tonsotna dinga damun a umna pa chu tonsot thina kiti ahi. Hicheng thum hi aumin, mailam a hin. Amavang hicheng thum lah hin tahsa thina hi akipel thei tapoi. Abana chun lhagao thina jong ichang tauve. Pathen itahsan uva le, lhagao thina toh tahsa thina isei pau hi, Pathen in hindohna eipeh uva, thina kona eithodoh uva, lhagao a tonsotna dinga hindohna eipeh u ahi. Pel theilou chu hita jongle eiho dingin hindohna aume. Amavang tonsot thina pa vang hi itobang ham tia le, pel thei ahi. Tua hi Pathen itahsan uva, Pathen lama ikisih uva le, tonsot thina pa hi eiho dinga kipeldoh thei ahi. Tahsa thina ipel thei tapouve, lhagao thina ipel thei tapouve. Tonsot thina vang akipel thei. Iti kipel ding ham tile, Pathen a ikituhlut uva, hinna inei uva le, tonsot thina pa chu Pathen in eilah mangpeh uva, tonsot hinna eipeh thei kit u ahi. Hichun mihem a dinga hi khatvei thi ding, aban teng le thupi tan nom ding ahi. Mihemte dingin khatvei thi hi aume ti hi Hebrai bung 9 chang 27 chun asei in ahi. Hia hiche sei dungjui chun mihem jouse thi dingin asei. Hindu hitata, Muslim hitata, Kol hitata, Vai hitata, koi hijongle athi e. Atahbeh ngun a chu vannoi leiset a athilou kimlou ahi. Ahivangin Bible a ivet a le Enoch ahin, Elijah ahin, amani thina tep khalou ahi. Thina tep khalou in aumin, hiche teni ipi dinga thina tep khalou ham iti ahile, rapture nikho a hi mi tamtah hi thina tep khalou a, ahing nalai eiho hi ivou u kikhel a, vana lahtou a ium diu ahi tina toh hin vetkah dinga hi ana um ahi ti hin Bible themhon eiseipeh uvin ahi. Hichun Hebrai lekhabu a mi jousen thina te ding, aban teng le thupi tanna um ding ahi ati pa hi alhangpi khat a kisei hin, amavang Pathen program dungjuiyin abih neocha cha a Enoch, Elijah le rapture nikho a ahing nalai ho hi hinga vangam kal dingin aumin ahi. Hichun hiche kikah jong hi hetthem dinga deium khat chu hi ahi. Thina kiti teng le hin, kum 100 kahin ding ahi, kum 30 kahin ding, kum 80 kahin ding kiti theilou ahi. Thina hi itih le hung lhung ding ham ti chu eiman kihet lou ahi. Imutna kona thi jong aume. Gari accident a thi jong aume. Lecture abol petna thi jong aume. Pulpit a thusei petna thi jong aume. Hichun thina hi itih phat phat jongle mihem chunga chu thei ahi jeh in, tunin ithi masang uva ihinkho igel uva, thina hi iti gal ijo diu ham ti hi Bible a kisei bang banga lampi lah diu hi ideisah nau iseidoh kit u ahi. Thina um ahile thokitna jong um kit in ahi. Hiche thokitna chu iti um ham ti ahile, vannoi leiset a mihem hi athi ahile hin thoudoh louva umlou ahi. Mi vang chu chonse chonpha chu athi cheh e. Athi ho hi akihal loi aumin, athi ho hi akivui loi aumin, lam chom chom a hin athisa hi akibol e. Hijongle hiche athisa ho hi kivui hen lang, kihal hen lang, vutvai kisoh hen lang, twi kisoh jongle, nikhat tengle thokit ding ahi. Ajeh chu Bible a hin thokitna thu akisei in ahi. Corinth thot khatna bung 15 lam ivetna hijongle thokitna aumin, Thuphon ivetna jongle thokitna akimun ahi. Thokitna hi Bible a hin ache dan a hin thokitna hi um tei e ti hi mudoh ahi. Hichun chonphat chonset thu ahipoi, thokitna vang aume. Eiho sei dingin thokitna hi ana um sau sau jongle, Lazarus athin athoudoh e, Nain khoa meithaipi chapa athin athoudoh e. Abana chun Jesu Christa ama athin athoudoh e. Jesu Christa ama thoudoh hi ga masa kiti tai. Ipi dinga ama masanga thi ho chu kiseidoh lou, ama hi ga masa kiti ham tia le, ama masanga thi ho chu athoudoh uvin, ama vang athi kit uve. Christa ama tah thoudoh vang hi thi kit dinga thoudoh hitalou ahi jeh in, bou kikhel ahitah jeh in ama thodoh hi galmasa kiti ahi. Hiche bana chun Pentecost nikho a kona rapture geiya mihem tahsan jal a thi ho hung thodoh ding ahiuve. Hiche ho jong hi tahsan jal a thodohna khat hi ahi. Abana chu iche kit uvin, ajou langin sei tauvin, kum 7 thohhahsa isei u. Hiche sunga thi ho thodohna chu, hiche Christa aniveina a hung chu second coming a chun athodoh uve ti chu isei uvin ahi. Hiche jengse chu hilouvin, kitepna luiya Genesis bung 1 chang 1, Adam le Eve khanga patna mihem tahsan jal a thi ho ana imumil ho chu second coming tengle thodoh ding ahi ti chu imu tauvin ahi. Hichun amaho jong chu hung thodoh ding ahi. Kum 1000 lenggam a hi ijemtia tahsan ho thina ana tohkhah tauva ahile, amaho jong chu hung thodoh diu ahi. Hichun thokitna isei ho hi Christa thokitna, houbung mithengte thokitna, ahilou jongle thohhahsa khanga mithengte thona, chule kitepna luiya thokitna ti ho abih abih hin aumin ahi. Hiche hin khat, ni, thum, li tia sim thei ahi. Hiche ho jouse jouva kum 1000 lenggam kichaiya thokitna ana um kit chu ipi ham tia ahile, hiche chu laltouna kang ang sunga hung thodohna, jalhang japi thodohna chu hung hi ahi. Hiche thodohna hi koi ho thodoh ham tile, Adam le Eve khanga kona michonse jouse kikhol kikhol a ahung thodoh nau chu lhangpi thokitna kiti ahi. Hiche lai thokitna pa hi, hilaiya lhangpi thokitna hung jao sese hi, tonsotna damun meidil a tollutna um ding ahitah jeh uvin, hiche hi thokitna anina akila in, Christa thona, houbung mite thona, thohhahsa khanga mitheng ho thona, kitepna luiya mitheng ho thona, hiche chili ho hi abonchauva hi vangam kai ding ho thona hijin, hicheng sese hi thokit masa tin akigom khomin, chule hiche jouva kum 1000 lenggam kichai langa hichea damun a che ding sese thokitna hi, thokitna anunung jo in akilan ahi. Hiti hin Bible a kona ivet na le hin, mihem in tahsa thina ato jeng seh hilouvin, thokitna jong hi aume ti hi Bible in eihil uvin ahi. Hiche thokitna aum masanga chu ipi ti hinkho um ding ham tile, amaho hi athi ho hi thi khulkhul a akikoi uvin ahi. Bible in ahil dungjui chun, mihemte athi tengle hin amaho hi mun khat a chekhom ji ahiuve. Hiche chekhom nau chu kitepna lui langa chun Hebrew pao a Sheol atiuvin, kitepna thah langa chun Hades ahung kiti in ahi. Hiche teni chu khatna chun Sheol kiti henlang khatna chun Hades kiti jongle, ania chu thakhat kiseina hin, apao chom chom ahi thu hin. Eipao a sei dinga chu thi khulkhul, mithi ho kikholna khul kiti thei ahi. Hiche mithi ho umna chu Sheol, Hades, ahiloule thi khulkhul tia kihe ahi. Hiche thi khulkhul chu mihem ho umna ahi. Hiche chu ni in akihom khan in, eiho hetthei dinga gasei ding chun, langkhat a chu damun ahin, langkhat chu paradise ahiloule Pakai umpina ahi. Thi khulkhul hi a, ahivanga chu ni a kihom khan, langkhat a chu michonse ho sese kikoi. Hiche chu damun hi, thohhahsa kipan ta, damun ahi vanga chu meidil hilou lai ahi. Langkhat a khat chu ahile, mithi kikholna chu hi a, ahivanga hiche chu Pathen in aumpina, paradise. Paradise ahi vanga chu van Jerusalem momo hilou lai ahi. Hichun hiche thi khulkhul chu khat in la hitiuvin, amin chu thi khulkhul tin koi hitiuvin. Hiche thi khulkhul chu ni in hom khan utin, langkhat chu damun, michonse ho kikoilutna, kitepna luiya Adam khanga kona michonse jouse kikoina. Langkhat chu michonpha ho kikoina, Adam khanga kona athi jouse, sochatna hinna nei jouse kikoina. Langa chu nop um pan, langkhat a hi da um pan ahi. Hichun Luke lekhabua mihaopa le Lazar thusim a jong chun imu uvin, mihaopa chu chonset bol ahi jeh in, ama chu akikoina chu damun ahi. Thi khulkhul ahin, ama vang adalheh tai. Ahivangin Lazar chu, chutah le Abraham chu, michonpha uva thi uvin, thi khulkhul a chun aum uvin, ama vang amaho chu nop asa pan tauve. Langkhat a ho toh langkhat a ho chu akihoumat thei uve. O jong akijatoh thei uve. He jong akihe uve. Kimelchihna jong aume, ama vang achemat thei pouve. Hichea kona lahdoh chu ipi ham tia ahile, thi khulkhul hi aumin, thi khulkhul aum vang chun, mi pengthah ho le mi pengthah lou ho umna hi akihom khan in, amaho akimuto thei uvin, langkhat hon genthei thoh pan tan, langkhat hon nop asa pan tauve ti hi mudoh thei a um ahi. Hiti chu hin, hiche chu mihem ho athi tengle akikholnau thi khulkhul isei u chu ahin. Hiche bana chun Tartaru kiti khat aumin, hiche Tartaru chu koi ho umna ham iti ahile, vantil gilou ho kihenna ahi. Jude lekhabu le Peter lekhabu in asei a, vantil gilou kihenna ti ho khu hiche Tartaru kiti a hin aume ti hi Bible them hon eiseipeh uvin ahi. Abana chu ipi um kit em tile abyss kiti, hiche chu kukhuh hi a, atobei chu koi umna ham tile Satan kihenna pa chu hi hung hi ahi. Hiti chu hin mihem ho kikholna chu thikhol khol kitin, Satan kihenna ding pa chu among bei kukhu chu hin, chule vantil gilou ho umna chu Tartarus kiti. Hiche banjam a chu ipi um kit am iti a le, hiche banjam a chun michonse ho jouse ahung thodoh uva, akikoinau achaina chu amin ipi kiti am iti ahile, hiche chu Gehenna, Greek pao a Gehenna kitin, hiche chu ei pao a sei ding chun damun meidil. Adang dang chun mit theilou, ahilou jongle muthim, ahilou le pamlang tin Bible a chun akimun ahi. Hichun asei nom pen chu ipi ham tile, amasa mithi ho hi, thikhol khol a um ho chu damun a um a, mi pengthah lou ho chu. Mi pengthah lou ho hung thodoh uva, achaina kikoina chu meidil ahitai. Amasa umna chu damun, achaina um pa hi meidil ahin, hiche chu tonsotna ding ahitai ti hi muchetna um ahi. Hichun mihem hi thina tekha ding ahi. Mihem hin thina tekha seh lou a, thokitna um ding ahi. Thokitna um kah chu hoiya um tile thikhol khol a chu um ding ahi ti hi Bible a kona imu, iseidoh ahi. Abana hin, thikhol khol a kona thokitna um tengle hin, ipi um ding ham tile, hiche chu thupi tanna um e. Thutanna hi ajou jong tampin sei tauvin, thutanna hi abeh abeh in um e. Noah khang lai in jong mi tamtah chu twisang len in thu kitan e. Babel insang sah lai in jong in kisuhchim chu thu kitanna ahi, pao kisuhchehpi ahi. Chujongle hitichun Ananias le Sapphira jong chu apet tan thu kitan e. Pathen in abanban in thu atan in ahi. Israel te jong chu aset jeh uvin Assyria mite chu atildoh in 722 BC chun achung thu atan e. Chule Judah lenggam jong chu avel vel in vel thum jen thu atan in, tichun 586 BC chun Babylon lengpan akai bang in achung thu atan e. Chujongle AD 70 jong chun achung thu kitan in khopi sung kisuchim in ahi. Pathen hin thutanna abanban in abol in. Ahi dia chu gasei dinga chun thu kitan hi abanban a hung toh lhon in. Hiche lai a hin, kum sang lenggam kipat masanga second coming tengle Israel te chunga thutanna, Gentile te chunga thutanna, sahem chunga thutanna, abanban a thutanna um in. Hiti ho bana chu laltouna kanga thutanna um in. Hiche achaina ahi. Hichun mihem dinga khatvei thi ahin, thokitna um ding ahin. Hiche thokitna jou a chu thupi tanna um ding ahin. Hiche thupi tanna thutan ding chu koi ham tile Christa amatah hi ding ahin. Hiche angsunga chu mi jousen tahsa achonna ho jouse aphondoh a, hichea chu thu kitan ding. Nikhat tengle Pakai angsunga idin diu ahin, idin diu ahi jeh a chu, ipi dinga idin diu ham, ipi isei diu ham tile tu hinkho iman ho isei diu ahi. Hijeh chun khonung hinkho ihet lou ahile, tu hinkho akimang dih thei poi tia abula isei pa chu hung kisujop peh ahi. Hijeh chun mailam a hin mihem a dingin thupi tanna hi aumin ahi. Hiche thupi tanna a themchang thei ding le chang thei lou ding ho chu tu hinkho a lunggel thulhuhna anei nauva hi kingai ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Hiche thupi tanna chu akichai tengle mi tamtah chu damun meidil a dinga kisol ding ahitai. Akisol tengle hiche lai umnau chu tonsotna hi ditai. Pathen jong avet talou ding. Ahilou jongle Pathen in jong adon kit talou ding. Hiti ho chu hi diu ahi. Hijeh chun hiche thupi tanna jouva mihem te umna ding hi damun meidil ahitai. Hichun ive uvin ahile, tua banga hi hinna neilou ho hi athi tauve. Athi uva ahile, thikhol khol a um e, thikhol khol a jong chun damun a chun aum e. Damun a kon chun kum ijat ham khat kikoi in, ahung thoudoh uve. Athoudoh chai teng ule, amaho chu hoiya che ding ham tile, damun meidil tonsotna chu che diu ahi. Hichun tonsotna chena ding chu thikhol khol a um patna chu, kakisih a tia hung doh thei hitalou. Ahiloule, laltouna kang angsunga thupi kitanna chu, o, tia ha ka kikhel thei hitalou ahi. Hiche chu nivetsah chu mun khat a hi tua ithulhuh nau hi akibol khel a le hita che a, hita che a, hita che a, damun a kiche a, tonsotna kithi ahi. Hitabang hijeh chun tutua ilunggel pau hi isuh diu ahile, tonsot thina pa chu ipeldoh thei u ahi ti ajouva isei pau chu hi ahi. Hitengle chun mi tamtah kap intin, mi tamtah chu tulai bye bye ikibol uvin, chapang ho school kai kon tengle bye bye itiuvin, ahilou jongle kholjin ho akile ding tengle bye bye itiuvin, ahilou Christmas ham iman uva, New Year ham khat iman uva, lenkhom ibol uva jongle, phat chom khat kikhen jongle hen, khatvei ikimu kit diu ahi tin, lenkhom laisan chu than in isauvin. Ipi dingin khatvei teng ikimu kit diuva, ikinepnau hi ahi. Hichun kinepna neipuma bye bye ibol uva, kinepna neipuma ikilhah jiu ahi. Amavang laltouna kang angsunga thupi kitan jou phat, hiche laiya bye bye kibol khu. Jing le kimu kit ding, thai le kimu kit ding, lhakhat jou le kimu ding, kum khat jou le kimu ding, kum 10 jou le kimu ding hitalou ahi. Atonsotna ikimu kit talou ding. Inu ipa toh ikikhen kha jongle atonsotna kimu talou ding. Koi koi hijongle hichea kikhen nikho, tonsotna dinga kikhenna nahi ding ahin. Kal le hagilna um intin, maona um intin, gimnei pen kikhenna nikho nahi ding. Hiche laiya bye bye kibol chu atonsotna dinga bye bye kibolna nikho ana hi ding ahi. Hiche ho jouse peldoh theina dinga tu hinkho iman nau adih ding pa chu ideisah u ahi. Ahile, achaina lam jong hitan, tu hinkho mang dih hon, Christa hinna nei ho hi houbung khanga rapture a ajao hihen lang, kitepna lui a ana tahsan ho hihen lang, thohhahsa khanga tahsan ho hihen lang, kum sang lenggam a tahsan ho hile, aphat aphatna, ama phatbih dungjuia, Pathen in tohgon anei dungjuia, tahsanna hinna ana nei ho hi, thi u jongle, thi khulkhul paradise a chun um uvin tin, thokit ni tengle Pakai toh kimuto uvin tin, achaina tengle itobang hiding ham. Hiche kum sang lenggam chu nomtah in um uvin tin, kum sang lenggam akichai tengle van thah le lei thah sem in tin, van thah le lei thah akisem chai teng chule chun, van Jerusalem chu hung kikhang suh in tin, hiche van Jerusalem a chun Christa amatah chu, Pathen amatah chu mi jousen hin mu uvin tin, chamkim louva ihet u hi, chamkim sel a ihet diu. Ahilou jongle ilunggel uva iboina jouseu chu ni tengle chun kisu chamkim ding ahi. Hitengle hin, Thuphon bung 21 chang 4 langa imu dungjui u chun, Pakai Pathen in mi jouse chu amit uva konin mitlhi jouse theh hul tante ti chu imu uvin ahi. Hiche hi akihetkhel louva ahile, mihemte hi khatvei tengle hin, tahsa a asopi aunau, vangam kailou, ahilou jong damun a che ho hi ahet theinau um hinte ti hin akilang in ahi. Hijeh hi eiho hin, kana, thisona inei uva, o, iti dana kasopipa vangam lut ham, iti dana kasopipa hung talou ham tia, ikana nikho jong ana lhung dingin akigel in ahi. Hiche phatbih chomcha jou tengle chun, o, tun vang aphatai. Tun lei ngaina jong, sopi ngaina jong aboncha chun hung mang suh in tin, Pakai Pathen chun mi jouse alunggim khoisatna gentheina jouse a konin amitlhiu theh hul in tin, van Jerusalem a chu loupi tah a kulkhup ding cha chu tonsotna nop kipan ding ahi. Meithai hitang, chaga hitang, gollhang hitang, nungah hitang, ahilou jongle milen henlang, mineo henlang, koi itobang mi hijongle chun, Pakai Pathen in namitlhi atheh hul a, ama gam loupia napuilut ding chu, hiche tobanga nom ding chu vannoi leiset a umlou hel ahi. Hiteng chule chun hiche van Jerusalem a chun akot 12, akot 12 a chu Israel phung 12 min kisun, akhum 12, akhum 12 a chu solchah ho 12 min kisun, chujongle akhopi sunga chu namtin vaipi in Pathen avahchoi ahi. Israel 12 min kisut chun Israel mite vangam a um ding ahi tin la taleu hen. Khum 12 a solchah 12 min kisun chun, solchah ho hi houbung phutdoh ho ahi jeh uvin, houbung ho jong vangam a, van Jerusalem a um ding ahi tia kila jeng thei ahin. Chule namtin vaipi hiche khopi sunga chun avah le uve kiti hin, chidang namdang koi hijong atahsan jouse hiche khopi a chun aume ti mudohna khat in akilan ahi. Hichun Pathen hi detkhen neilou, koimacha detkhen neilou hela Pathen ahi jeh in, hiche van Jerusalem a chu atahsan jouse um thei ding ahi. Hiche van Jerusalem a hi sana le songmantam kot jeng hiding, alhong jong, atol jong abona hiding, nisa lhathah vah ngailou, Pakai amatah chu mi jousen chimtih neilou a, athangvah a, avahchoi ding, kipa thu asei ding ahitai. Pathen hou chu hung hiding. Loupina lallukhuh inei jouse jong Pakai angsunga chu ibohkhum uva ipeh diu. Ajeh chu loupina jouse hi Pakai a ding bou ahin. Phat chomkhat dingin eiho dingin tohphat man eikipeu jongle, iloupina jouseu jong hi Pakai angsunga ibuhlhah kit uva, ama loupina ipeh diu. Lei jouse, khup jouse dilsuh a, lei jouse naphon ding, mi jousen Pakai chu Pathen ahi tia iphondoh niu hung lhung ding, nopna kipan ding ahi. Hiche vangam a chun, van Jerusalem a chun Pakai Pathen in tohphat man hom intin, atamto, alhomto ho chu tohphat man hom intin. Amavang, nangin nga nasan a, mi khat in thum asan a le, hiche chu thum sangpa chu engse ding ham, lungthim se ding ham tia ngaitona alut e. Ahivangin, tua kathusei najah a, nakoma pan jong ajah a, nakoma pan ichan gei a phatchompi a, nangin ichan gei a naphatchompi ham ti nahet lou banga chu, vangam nikho tengle chun, nakoma pa kipana le nangma kipana chu ichan gei a kikheh ham ti jong nahet thei lou ding, chujongle nalungthim jong se thei lou ding ahi. Gasei dingin concert khat aum tai, vahchoi la chu jeh jong kisah tengle, asunga um ho jouse khun, o hung ging khu aja suh hel uvin, amavang ajah dan u le asunga akipa dan u jat chom chom ahi. Akipa dan u chom chom ahi vangin, aki-engset pouvin ahi. Hiche chu vetsahna sei thu in, chuchu tobang chat ding ahi tina jong hilou ahi. Hichun vangam a chun kipaman kihopna chu jat chom chom um nante hijongle, ki-engset, kithangset khat jong umlou ding. Mi jouse lungdil a um ding ahi. Hiche vangam hi avai mile 1500, atun mile 1500, adung mile 1500 kiti van Jerusalem hi. Hitobang ahi jeh chun mi kimkhat chu aneo ve alen e ti jong aume. Amavang chu lhagao a hing ihiuva le tahsa phe hi ipoh lou ding. Lhagao a i um diuva le chun lhagao chu space ahiloule mun lo lou ahi jeh a chu hiche ho hi aneo ve kiti thei lou ahi. Hichun loupi tah khopi kisem thu hin lhagao a i um diuva le chun lhagao chun mun alo lou ahi. Hichun hiche mun hi aneo ve alen e tia sei thei jong hilou ahi. Ahivangin eiho hetthei dol tah a chu hitobang bang khopi chu kasahpeh uve ti hi Pakai Pathen in eiseipeh thu ahin, vangam thu hi eihon isei uva seichai thei hilou ahi. Ajeh chu sihmi khat in internet thu ahetthem lou bang bang le ahilchet thei lou banga hi mihem chamkim louvin, chamkimpa thilbol ho jouse kihethei lou ahi jeh in, kihe jou jai lou ahi jeh in, hiche chungchang thu hi Bible a kisun kalval a adang hi Pathen in eiseipeh lou ahi. Ahivangin ama kom ilhun teng le leiset a boina jouse mang intin, imitlhiu kitheh hul intin, hia chun phat jong chu kum a kisim lou ding, sun ni kem lou ding, aboncha Pakai angsunga chu loupina chan diu, chamkimna jeng ana hi ding ahi, ti hi seinom uvin ahi. Hiche lai muna um ding ho chu koi ho ham itia le, tu hinkhoa alunggel, ahi dia tu pettah a alunggel a Pakai Christa chu ana kisan kha ho chu hiche lai muna chu lut diu ahin, akhuti lou a le damun meidil a, tonsot damun meidil a lut diu ahi, ti hi iseidoh nom u chu hi ahi. Hichun tuhin mailam a hin lampi ni um e, khat chu damun jotna ahin, khat chu vangam chena ahi. Hiche vangam le damun chu tu ihinkhoa ithulhuhna hi kilang ding ahi. Satan in chonset abol in, amatah chu Pakai Pathen in ahin sonlhan, aman chonset chu Adam alhem lhan, Adam jal in mi jouse chonse ahitai. Mi jouse achonset phat chun chonset man thina ahi jeh in, mi jouse chu ithi tauve, lhagao lam thina chu mi jouse achang tai. Satan a kona Adam a chonset lut, chonset Adam a kona mi jouse chunga lut, mi jouse chunga kona chu thina lut kit ahi. Hiche chu chonset man ahi. Hiche chonset jeh a chu damun meidil a hi mi jouse che dinga um ahi. Satan chu amatah chu chonset podoh pa ahi jeh in Pathen in angaidam poi. Ama umna dinga chu damun meidil kikoi ahi. Mihemte jong Satan in alhep lhah phat in Satan che chena dinga chu um ding ahitai. Hitobang ahi jeh chun mihem hi Pathen in angailun, amavang chonset hi Pathen in angailu poi. Chonset toh umkhom theilou Pathen ahi jeh in chonsetna nei mihem hi apampai ahi. Hia chu apampai phat chun ama le ama kihuhhing jou tapon, ama le aman bol ding anei tapoi. Hijongle chunglanga konin Pa Pathen Chapa Jesu Christa ahung kumlhan, leiset mihem in apengin, ama chun mi jouse hi athinau laitah a kona chu achohhing ahi. Ephesi bung 2 chang 1 a chun, nangho nathemmo nau le nalhinlel nauva naum pettah uva Christa amatah chun nahinsah u ahi ati. Hichun mihem chonsetna lha a damun a che ding ho athi pettah uva, Pathen in jong akidah mihemte hi Christa amatah chun ahinsah ahi. Chule Corinth lekhabun asei chu, nangho hi man kipea kicho nahi tauve atin ahi. Hichun eiho hi man kipea kichodoh ihi tah jeh uvin athi hita pouve. Chule Rome bung 5 chang 8 chun, nangho hi nathi pettah uva Christan nachohhing u ahitai, Christa nangho khel in athi tai ati ahi. Eikhel a mi khat athi tah le ei chu ahing kihi ahi. Peter thotkhatna bung 2 chang 24 chun, eiho bat jouse sahna ding Christa amatah chun ichonset jouse apon thing le agin akhenbeh tai, iti ahi. Hichun avetsah chu ipi ham tia le, ichonset u chu Christan thing le akhetbeh ahi. Ephesi bung 1 chang 7 chun ipi asei ham tile, ichonset jouse uva konin Christa in Pathen toh eisucham tauve ati ahi. Hichun chonsetna thite chu Christan eichohhing tauve. Chonsetna thite chu Christan eiho khel in athi tai. Chonsetna thite chu Christan eichodoh tauve. Chonsetna thite chu Pathen toh Christan eisucham tauve. Achutile tua chu ahing nahi ham, athi nahi ham? Ngaito ding ahi. Abana chun, hitia aum phat na chun itobang chu hung lhung ding ham itia le chun, Bible in asei chu, Pathen in hibanga hi vannoi angailutna, koi hijongle ama tahsan chan chu tonsot hinkho lou anei theina dingin achapa changkhat apetai kiti ahi. Hia chu Christa tahsan ho jouse hi tonsot hinkho lou chang ahi ati ahi. Chujongle Solchah bung 16 chang 31 chun, Pakai Jesu Christa tahsan in chutile huhhinga naum ding ahi ati ahi. Hichun Christa tahsan ho huhhinga um ding ahi. Chutengle ipi asei kit ham tile, Rome bung 3 chang 24, 25 chun, masanga ichonset jouse chu Christa jal in hichu chu Pathen in ave tapoi. Hichun chonphat mo chan bou nahi, kiti ahi. Chonphatna, Christa chonphatna kiti hi, mihemte hi mo chan ahin, mihem in abol thu, ahilou jongle asei thu, ahilou jongle akigimbol jeh a amu hilou, ama hi Pathen in alungset jeh a chonphat mo chan ahi. Ephesi bung 2 chang 8 chun, lungset mana tahsan vanga huhhinga um nahi tauve, ati ahi. Hichun iven ahile, hicheho jouse iven ahin, tahsan jal a Christa a themchanna hi mihemten anei e ti hi akilang in ahi. Hitobang hijeh in Rome bung 10 chang 9 lang chu ivet na ahile chun, nangin nalunga Pakai chu Christa ahi ti chu natahsan a nakam a naphondoh le asohcha ding ahi, ati. Hichun sochatna kiti hi thil khat gabol a, kigimbol a, sumto a, ipi eima toh phat vang ahipoi, amavang sochatna kiti hi tahsan vang ahi. Chule, hiche chonphatna chu Pathen in eimohpeh u ahin. eiho vang hilou ahi. Achaina langa sei ding chun, Satan a kona chonset lut, hiche chonset chu mihem khat a lut, hiche mihem khat a chonset lut chu mi jouse chunga lut, mi jouse chunga chonset lut chu Christa in thingle a, akhetbeh a, athi den tah jeh a chu chonset chu atha ahi. Hiche chonset atha tah jeh a chu, ama chonphat chu mihemte chunga chu ahi. Mo chan ahiuve. Hiche pa chu mihem in ahetthem a, O Pakai, keima hi chonse chang kichil kahin, damun a che ding kahin, nangman nei ngailut jin, kakho hetlou pet in jong, kapen masang in jong nei ngailun. Hiche nei ngailut jal chun, kathina konin, kathina lou dingin kakhel in nathi in, man neipen nei chodoh in, chujongle Pathen toh nei suchom in, nei suhchom a man neipe a kakhel a nathi tah jeh in, keima hi vannoi leiset a hin mi asang ajan um henlang, itobang um jongle koima chan eihuhhing jou poi. Eihuhhing jou adang ahipoi, nang bou ahi neihuhhing. Hichun kahuhhingpu le kalengpa chu Christa nangma mong mong nahi, nati a itahsan uva, hiche itahsan jal uva chu, Christa ihuhhingpu le ilengpa uva isan uva itahsan jal uva chu, tonsot hin kemlou, ajo aseu van Jerusalem chu ijot diu ahi. Hiche lou chun, ipi ti ding ham tile, ibonchauva atahsan lou jouse chu, tonsotna damun meidil a che diu ahi. John bung 3 chang 36 chun, Chapa tahsan chun tonsot hin kemlou ahi, ahitan, atahsan lou jouse vang chu themmo chang ahitai, ati ahi. Hichun tuni nikho hin adang sei ding tamtah um jongle, isei nom pen u chu, khonunga hung lhung ding thil tamtah isei tauve. Hiti ho jouse nahetthem na jal a tupetna decision nalhah, tupet tah a ikigelna pau hin khonung hinkho hi ilhunna diu hi, eilhut diu ahi. Hichun khonung hinkho hethem lou hon tu hinkho amang dih jou pon, tu hinkho mang dih lou hon khonung hinkho anei pouve itiu chu ahi. Tahsa a ihinna ho hi khatvei kichai ding ahin, hiche ihinna ho, ihaina ho akichai tengle tahsa hi thi ding ahi. Tahsa thina hi mihem a dinga thil loupi tah lah thei ahi. Gasei dingin, mihem a ihung pen u hi, tahsa mel a ihung pen u hi, tahsa hinkho kipatna ahin, lhagao a ipen thah nikho hi, lhagao hinkho kipatna ahin, chule tahsa ithi niu hi, tonsot hinkho kipatna ahi. Hichun, tua nadam sunga nahinkho sanga, lhasao a sao jo, tonsot hinkho nanei ahi. Tua nadam sunga, kum 70 ham, kum 90 ham, nahin sang sanga, gamchenga sao jo, tonsot hinkho nanei ahi. Hiche tonsot hinkho chu tu nadam sunga nangaito louva, nakhohsah louva, nahinkho nakhel louva ahile, tonsot hinkho nathi tengle chun, imacha nabol thei talou ding ahi. Hichun tu hi phat ahi. Phat hi aman tamin, phat hi gasei dingin balance, kikoidoh theilou ahi. Tunin kaphat atam jep in, nidan thum tobang jinga dingin kikoidoh nge ta, nakoidoh theilou ahi. Tuhin phat kaneipoi, hijeh chun jinga kaman ding phat hi nidan ni tobang kilah nge ta, nakilah theilou ahi. Lona jong nalah theilou ahi. Ahiloule phat hi kei kahao behseh in kaloinu phat chomkhat pe nge ta, naphat jong chu mi napeh theilou ahi. Phat hi mantam ahi. Tu hi phat tah ahin, tua decision thulhuhna inei pau hi, khonunga tonsot tonsotna dinga ana phachom ding, ana phachom lou ding chu ahijeh in, geisang louva, Pathen inai uva, Pathen a kipeh uva, huhhingna neilou hon jong tua huhhingna ichan theina diuva, Christa itahsan uva, tahsan sa ho jouse jong, nikhat tengle, van gam a, ahiloule thupi kitan ni tengle, inatoh ho hi min phat ding dei jeh ham, mi kichat jeh ham, ahilou akilom maimai a natong louva, ahi ding mong mong a naitoh uva, ihinkho isem phat uva, hinlai damsung chomcha hi Pakai dinga ipeh diu hi ideisah jal uva, hiche thu hi isei u hi henlang, angai jouse Pathen in phatthei boh intin, Pakai Pathen loupina jouse chang tahen.